Хаумхагыз, сәлем каналы үшін Ақияр телевидениеге дауам итә. Эфирда яңылықтар сығарылышы. Студияла мин Гүлназ Ибраһимова. Бүгінгі темалар хақында қытқаса. 90 яшлік юбиляр Шайхзада Искужин. Районыбыздың ауылдарында үзгәрештәр. Бүтә Рәсәй халық итәбен алу кампанияһы дауам итә. Республикала иғтибар балалар акцияһы үтә. 31 октябрь водительдер күні. Районыбызда ветерандарды олы юбилейдарымнан қотлау изгі юлаға әуірілді. Бындай хүрмәткә лайық болуыслардың бірігі Хайбула районының почетлы гражданины Шайхзада Искужин. Ул үзінің күркәм юбилейін туқан яшін білділей. Капка алдында машиналар, үйдә кунактар туған бол йортта Шайхзада Искужин туған яшын билдәләй. Уны котларга район хакимиәте башлығы Рөстәм Шәлипов, ветерандар советы рәисе Рәсбик Аллағолова, достары, коллегалары, туғандары йыйылған. Юбилярға Рәсәй президенты, шулай ук республика башлығы исеменән котлау хаттары, истәлекле бүләктәр тапшырылды. Сын күңелдән туған күніге күні қотлайбыз. Нықлы хаулық, ұзын ғұмыр, көтәрінкі кәйір. Келесекте әлі ұшындай байғой дұқта яшауғыды тілейбіз. Шайхзада Искужин 1931 жылдың 25 октябрында Елайыр районы Мәксүт ауылында дөньяға килә. Хедмет юлын зоотехник булып 1942 жылда башлай. Одақ елдар Ақяр совхозы етәксесе була. Тырышлық, нығышмалық хас болған Шайхзада Рәхимиян улы хедметінде көп кенә оңышлықтар яулай. Башқұртстан Республикаһының атқаданған ауыл хужалығы хедметкәре исеменә лайық була. Мананай әбілдің семьяла дұрт бала, баяғы ишу әсейім үлесөй барын, мен күтір ұл хуқырын ятар. Най Кармильсов, баяғы әсейім бір өдіп, шуға мені баяғы дальше ұқырға ұшы қиым болды. Мен бармай, ішлерге әрешіл. Әмәктәп директоры Анухин Павел Степаныш, мен айта келгіл, айтан айтай, бұл ешеттім тейін ұқымасқа келмәйін, найтай, хин ауқырға керекті, хин бетгел шолай пахвальный грамот ұқыны, да вдруг ұқымайын, давай ұқытай, мен айтам, болмай, не получается. Бұл айта, алай бұғатай, давай негатай, мәктепке керекті, шитавод библиотекер. Шолда шырап кеттім, шитавод библиотекер болып. Ана бір елді шәвгәрінен бір вақыттығы конный завод, өнемді Яманзада 109-й конный завод. Баяғы Султанбеков ағай нәйіне ол ағытта начкон деп аталайы, начальник конный шәсті тігі. Жынаны келділі айта, енді шәп мұнда тай ұлтырағанды, давай ешағаны бізге тайыны конный завод, анды ат бұлан жүрек, нешәйінгі көңілешті. Мен әйші 18 яш болмаған, мен өзі зоотехник болып кеттім. Ну, ол ғата грамотный специалистар жоқ бөтен. Вот шылай, шо зоотехник, конный заводтың секретарь комсомолскар хайланылар, и шол сатай должности зоотехник и секретаря кеттім неге армияға. Юбиляр олы яшына қарамастан көп яштерге хыр бирмәслек әле, заман менән бергә атлай. Интернет серләренә төшүнеп Швецияла яшәгән ҡыҙы менән видео аша һөйләшеп, хаттар алышып торам. Тайма бүген 90 яш булды. Шуға бик бәхетлемен. Мин атайым үстерҙе, мин беренсе хәтерем теге бәләкәйдән ул директор совхозы булып эшләне бит инде. Машинаға ултырды, бөтә далаларды, бөтә совхоздың нәмәләрен күрһәтеп йөрөй ине. Шул атайым бик үҙе особый кеше итеп әйтәм. Теге 90 яш булһа ла, бөтә бала һымаҡ бөтә нәмәгә интересы бар. Бер ҡайтһа миңә һорай, бына Инстаграм тигән нәмәне күрҙем, тинешеп, минең Инстаграмым юҡ. Мен әйтәм, һин контакт итмәйме? Юҡ, миңә контакт итмәй хәҙер кеше Инстаграмда, тип шуға дәртләнеп, Инстаграмда үҙенең профилін асып, шунда видеолар қойды. Дәртті, күсі ташып тұрған олатайға қарап, көңілің мінән еш болғаң. Ештің тек қандар болуына тағыла бір инанаһың. Зөһрә Рәхимова, Емел Ибраһимов, Венер Толубаев, Гүлназ Сурина, яңылықтар қызметі. Бұл адына сағы уақиғаларға бай болды. Бүребай ауылында балар қаласықтары асылға, Итәңгілді ауылында Бөйік Ватан һуғышы ветерандарына һәйкәл қойылды. Толырақ келесі сюжетте қарағыз. Бурыбай ауылы йылдан йыл матурая төҙөкләндерелә. Ауылдың Пушкин, Шаймуратов һәм Тасимов урамдарында кескәйҙәр өсөн ҡаласыҡтар төҙөлөүе быға асыҡ миҫал.
Бұл қаласықтар атайсал проекты бойынса үшленілген. Бір қаласықты үшлеуге 2 ай самағы вақыт 1,5 миллион ақса кетті. Кіскейдер үсін ойнау орыны ГОСТ бойынса бөте тәртептер өтеліп үшленілген. Келесекте Бурабай ауылында тағыла өз қаласық бұлдырыласақ. Ойнау орындары бөте хөнелі хош келді бігіректі балаларға, хем олардың ата әсәхіне. Бұл майдан сықты балалар майдан сығын үшлегіз, біз бек қуандық, сүнкі балалар ұшында келіп, ойнап, қуанып, аралашып, қайталар, көңіл асып. Сонан тағын әйтерінем ата әсәйлерге. Балаларғызды ұшында сығарғанда ойнарға, әзірек тәрбиеуі іш өткеріп сығарға ені. Болмағығыз, жүріплерді бұрмағыз деп. Сөнке, несік біз өйде өзі тұтабыз мұна, болмайыз етін тада яшы. Бұнда ла шулай балалар өзілерін тұтай ені. Итенгелді ауылында ла бүгін ұлы вақиға бұнда орындағы башланғыстарды құпла программы бойынса хейкел асылды. Итенгелді ауылы халқы, Сидем ауыл хакимиеті Шылайық республика қатнаханан кәрек сумма бөлінді. Бүйік ватан хоғышында қатнашқандар үсін түрілген хейкен мәктәп ихатахында орынлашқан. Итенгелді ауылынан бүттәхі 50 кіші хоғышқа алынған. Олардың тек 20-гінә кері тоған ауылына әйләніп қайта. Ауыл халқы келесәк буын үсін хейкәл булдырылуы зур вақиға булды. Бұл ұлы үште башлап ұсына сығаруы бек еңілдән түгел. Тек ауылым деп янып яшаған Айтбаевтар ең қызғанып башқарып та қоялар. Әйткендей, бұл программала Итенгелді ауылы үсінсі тапқыр қатнаша. Келесәкті ауылда балалар қаласығы һәм сәхне түрігі үләйдәр. Бүгінгі күн біздің үшін ең матур, ең яхшы күндердің біреселер деп есәплерге бола үшін ке біз ұшы күнді бек одақ күттік. Хәм мұна ұшы ең бірінші ұшы хәйкәлді асу тантанахын дайылғанда мен әйтерінім зур рахматымды ауылдаштарыма үшін ке біз ұшы ППМЕ проектында үшінші тапқыр қатнашабыз. Хәм ұшы проекты ауылдаштарғы олардың ярдамынан тұш бірнешікті өйтеп сығы болмас ені. Бүгінгі күнде ауылдан Бүйік Отан соғысында қатнашушы ауылдаштар һәм һәләк булучы якташтарыбызга асылған обелискны асылуына без бик шатбыз. Бұл төлекләндіруді әртек біздің келесек балалар үшін икәнен онытмай, уға ақсыл қарашта болып керек. Зөһрә Рәхимова, Ямил Ибраһимов, Венер Тулубаев, Гүлнәс Сурина, яңалықтар хезмәте. Бүтә Рәсәй халық иҫәбен алыу кампанияһы дауам итә. Ул 14 ноябрьгә тиклем барасаҡ. Өфө ауыл биләмәһендә эшләүсе иҫәп алыусылар тураһында тулыраҡ киләһе сюжетта. Первомайский ауылын уҡытыусы Зинфира Күсәпова халыҡ иҫәбен алыуҙа быйыл тәүге тапҡыр ҡатнаша. Уның ҡарамағында Первомайский, Беренсе Мырҙа, Әлебай ауылдары. Халық иҫәбен өйҙә иҫәпсе ярҙамы менән үтергән була. Йәиһә, һәр теләүсе дәүләт хеҙмәттәре порталы аша. Халық иҫәбен алыуҙа ҡатнашыу тигән яҙманы һайлап, онлайн рәүештә ҡатнаша ала. Халық иҫәбен алыуға ыңғай ҡараштамын. Ул башҡорттарҙың һанын белергә дә инде. Переписка ыңғай ҡараштабыҙ. Халық иҫәбен алыу булһын, башҡорттар артһын тип теләйбеҙ. Билдәре булуынса 15 октябрь көнө халык иҫәбен алыу кампания эш башланы. Беҙҙең районда 55 переписчик. Шуларҙың араһында Күсәпова Зинфира ла бар. Бөтә Рәсәй халык иҫәбен алыу кампанияһында мин тәүге йыл эшләйем. Минең участкымда халыҡ бик әүҙем ҡатнаша. Халыҡ иҫәбен алыуҙа ҡатнашыу бик мөһим сара. Минең теләгем ауылдаштарға, барлыҡ Башҡортостан халҡына әүҙемерәк булырға. Быйыл халыҡ иҫәбен алыусыларға заманса технологиялар ярҙам итә. Йыйылған бар мәғлүмәттәр планшеттарға индерелә. Иҫәп теркәүсе мәғлүмәтте яуап биреүсенең шәхси һүҙҙәренән тултыра. Бер ниндәй ҙә документтар күрһәтелмәй. Башҡортостанда ул перепис кәрәк, ун йылға, үҙебеҙҙең телде онотмаҫҡа, башҡорт телен. Эйе, кәрәк тип уйлайым, сөнки мына үҙебеҙ һәр бер милләт үҙенең халҡ, үҙенең милләтен яҡларға тейеш, мына бул үҙенең милләте булырға тейеш инде һәр бер халыҡтың. Шуға тип уйлайым инде, шу. Ирина Байназарова ауылда эш урындары етешмәгәс, иҫәпсе булып эшкә төшә. Беренсе тапҡыр ауыл хужалығы иҫәбен алһа, хәҙер инде халыҡ иҫәбен алыуҙа ҡатнаша. У меня 4 населенных пункта. Деревня Нижняя Смакова, Новопетровский, Первомайский, Рафиково, Петропавловский. Люди добрые, все относятся
доброжелательная, с удовольствием отвечает на вопросы. Исеп алу кагыды 33 сурадан тора. Унда яшты, милетты, белемды, гайле хәлен, гражданлыкты күрһәтергә, шулай ук республикала ниндәй социаль программаларды тормышка ашыру мөһимлеген дә билдәләргә мөмкин. Халык исәбен алу бик кәрәкле әмма. Ул менә безнең халкыбызның күпме, мәсәлән, менә безнең башкорт халкының күпме артуын, күпме кәм булган беләбез инде. Исәп алудың төп максаты шәхси демография, социаль-икътисади, этник хәлләре, миграция, халык санын өйрәнү мәсьәләләре булып тора. Үзебезнең киләчәккә битараф булмаяк, халык исәбен алуда әүдем катнашаек. Резидат Аймасова, Гүлназ Сурина, Венер Тулубаев, Ямил Ибраимов, Ян Кутар хезмәте. 25 октябрьдән 12 ноябрьгә тиклем республикала «Ихтибар балалар» дигән профилактик акция үткәрелә. Уның сектарында районның белем бирү учреждениеларында юл хәрәкәте хәвефсезлеге кагыйдәләрен өйрәнү буенча дәресләр алып барыла. Тулырак киләһе сюжетта карагыз. Акцияның төп максаты балалар катнашлыгындагы юл транспорт тәлекәттәре ханын кәметеү. Юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекция инспекторлары юл хәвефсезлеге кагыйдәләрен бозуларды искәртү максатында профилактик рейдтарга сыгасак. Яш хәрәкәт инспекторлары менән берлектә белем бирү усактарында ошо темага кагылышлы дәресләр дә узгарыласак. Мне очень понравилась сегодняшняя викторина. Я хочу сказать, чтобы все изучали правила дорожного движения и никогда не выбегали на дорогу. Я хочу, чтобы все знали дорожное движение. Про это мне эта викторина очень понравилась. Акярдың беренсе ханлы мәктәбе «Ихтибар балалар» профилактик акцияны әүдем кушылды. Мәктәп стеналарында юл хәвефсезлек кагыйдәләренә кагылышлы класс сәгате булып үтте. Укучылар кызыклы, шул ук вакытта фәһемле викторинага катнашып, үзләрен һынап караны. Привозить детей в салоне автомобиля без специального устройства, в отношении которых будут составляться административные протоколы по статье 12.23, часть 3, штраф которой предусмотрен 3000 рублей. Также основное внимание будет уделено пешеходам, которые в темное время суток передвигаются по проезжей части без специально светоотражающих элементов. Шатлык балалар бақсағы тәрбиеленушілерін әлі бұл акция бойынса дәріс өткәру бик орынлы болды. Сөнке нәқ ұшы ешті тұрмыш позицияға һәм юнәліш фундаментына негіз алына. Юл хәвефсезлік қағидаларын білу һәм тейішінсе өттәу балаға урамда үзін дөрес тотуға зор ярдам болып тұра. Шатлык балалар бақсағында оқу елі барышында юл хәвефсезлігі бойынса саралар өткәріліп тұра. Тәрбиешілер кискәйләргә дидактик, театрлаштырылған уйындар аша юл хәвефсезлеге сырларын өйрәтәләр. Шулай ук ата-әсәләр менән, тәрбиәләнүселәр менән инструктаждар үткәрелә. Әйткәндә, юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекцияһы мәгълүмәте буенса, агымдагы елдың 9 айы эсендә республикала балалар катнашлыгында 377 авария теркәлгән. Унда 16 бала һәләк булган, калгандары төрле тән ярахәтләре алган. Балаларның һаулыгы безнең кулда икәнен онытмахак ине. Зөһрә Рәхимова, Ямил Ибраһимов, Венер Тулубаев, Гүлназ Сурина, яңалыклар хезмәте. Октябрь айының азаққы якшәмбеһе водительдәр көне итеп билдәләнә. Бұл көндө үҙенең һөнәри байрамдарын шофёрҙар ғына түгел, шулай уҡ ремонт техник хеҙмәткәрҙәре, транспорт предприятияларына ҡағылышы булғандар ҙа уҙғара. Тулыраҡ хәбәрсебеҙ дауам итә. Баш автотранс дәүләт унитар предприятиеһында оло байрам. Был ойошмаға быйыл 100 йыл. Әлеге көндә уның 17 филиалы, 19 автотоҡталышы һәм 34 касса пункты бар. Филиалдар араһына Хамар ауылында урынлашҡан Баймаҡ АТП-ның Хәйбулла колоннаһы ла инә. Беҙҙең Баймаҡ АТП колоннаһында бөтәһе 17 кеше эшләй. Уларҙан 8 водитель, 2 слесарь, 1 сварщик, 1 механик. 31 октябрь водитель көне менән ошо унайдан Баймаҡ АТП водительдәрен һәм башҡа хеҙмәткәрҙәрен профессионал байрамдары менән ҡотлап үткем килә. Уларға ныҡлы һаулыҡ, ғаиләләрендә уңыштар теләйем. Предприятиела уңған үҙ эштәренең оҫталары эшләй. Шуларҙың береһе Хәлит Сынбулатов. Ул ғүмер буйы водитель булып эшләй. Тик был ойошмала уның стажы йылдан ашыу ғына әле. Уға ҡарамаҫтан, оҫта водитель тимер аты менән дуҫлашып, уртаҡ тел табып та өлгөргән. 83 йылдан эшләп йөрөйөм. Бына на данный момент АТП-ла эшләп йөрөйөм.
Эш хайбат, мина оқшай. Иң тәугілерден тұрып, иң хүнеткан бұл хүнер иелерінің іші олы иқтирамға лайық. Оларға бұл еңіл болмаған іштәрінде тек оңышлықтар, ақ ел темір аттарының нық болуларын тілерге гіне қала. Зөхірі Рахимова, Емел Ибрахимов, Венер Тулубаев, Гүліна Сурина, яңылықтар қызметі. Құрметлі телевизор қараушылар, ұшының мұны бідің сұғарлыш тамам. Хедге қайырлы ел күндері тіләп, мегедің мұнан қошлашам. Хау сәлемет болығыд.